kotor atuh sayangku. Ngamuk pengen es krim. Kumaha ieu lagi batuk. Ya sok atuh boleh bilang ke A-nya. Belajar bicara. Ke A yang jualnya boleh bertanya cepat. Ngamuk ini di warung. Pengen beli es krim padahal lagi batuk. Ya sok boleh atuh bangun. Kotor. Cepat. Sok bangun. Bilang ke A-nya es krim yang mana. Belajar bilang.